Meraba! Menim adım Aynanay. Ya seniñ adıñ ne? Kel, beraber oynayıq! Bugün pek meraqlı bir oyun oynayıq. Kel, bugün sennen beraber trenni toplayıq ve er bir vagonda qaç yolcu olğanını sayayıq. Bu qırmızı parovoz. Onıñ üstünde bir raqamı yazılğan. Parovoznıñ aydavcısı ise ayuv. Bir ayuv. Bu açıq sarı tüste vagon. Onıñ üstünde eki yazılğan. Ekinci vagonda eki kerkedan otura. Baba ve oğlu. Eki. Eki kerkedan. Bu sarı vagonda üç raqamı yazılğan. Üçünci vagonda üç zurafe otura. Üç. Üç zurafe. Portaqal tüste vagonda dört yazılğan. Dörtünci vagonda timsahlar ailesi otura. Baba timsah, ana timsah, qız timsah ve oğul timsah. Dört. Dört timsah. Bu ise beşinci vagon. Sarı beşinci vagonda qaplanlar ailesi. Beş. Beş qaplan. Bu açıq sarı tüste vagon altıncı. Altıncı vagonda altı fil otura. Baba ve onıñ beş balası. Altı. Altı fil. Bu portaqal tüste yedinci vagon. Yedinci vagonda yedi şeñ koala yerleşken. Yedi. Yedi koala. Açıq sarı tüste vagonda sekiz raqamı yazılğan. Sekizinci vagonda sekiz maymun otura. Maymun baba, maymun ana ve altı balası. Sekiz. Sekiz maymun. Bu sarı doquzıncı vagon. Doquzıncı vagonda şeñ pingvinler ailesi otura. Doquz. Doquz pingvin. Bu portaqal tüste vagonda on raqamı yazılğan. Onuncı vagonda on quş otura. On. On quş. Kel endi raqamlarımıznı tekrarlayıq. Bir, bir ayu. Eki, eki kerkedan. Üç, üç zürafe. Dört, dört timsah. Beş, beş qaplan. Altı, altı fil. Yedi, yedi koala. Sekiz, sekiz maymun. Doquz, doquz pingvin. On, on quş. Aferin! Tu-tu-tu! Sen pek yahşı dostsıñ. Mıtlaq daa da kel, beraber oynarmız. Körüşkence! Aynanay!